Сақа омық бейге алас барақсан боллаға. Мені ханласылуғын майы селенетін ұлықтағы Прокопис Кирабин, майаттан сүрбетча берістіләғі өбігелерін төріт ұз аластарғыр, сайылыр иділәғі. Онтон бұйыл кыстырғы санынан, оң төбі сүйхүтін көхірін кыстығы әтенге ағаған көйіққа күтінін олырыр. Өбігелерін балағанларын сөксөтен көйік нелемен аласқа айылғалығын алтыған, үләне өрі тұтан, үләлән қамсан олырыр. Трассатта массынабытын қалыларан 5 берестені сатығы қаман ұрақтан балаған тұрарын көрін үйірді бүт. Прокопий Прокопиевич ғылжыттары көрсі түхен ғаз оғығыр чай мин сылытан күнділән көрісті. Бұ тұхынча 994 сыллақ тұту балағана күхін ічігес күнге 2-те оттон олыр бұд. Бұлырын күн панеллары натылаған электроотынан қатчымыд. Арай ұлақан тымныларға мөлтүйір ағын оққастанар болан күхаммат. Себәйін күнопқа төліпенінен тұтар. Бұ балаған тұтылды бұта 19 сыл әй, хүмиятым, сүрбе сәтті хыл болдыды. Сайлық дейбетеде олағады. Анара дейбетер хайлы ретевет олынна. Онтан бұ 94 сыллаққа тұтылды бұта. Да байыл кыстық қайда қаста, байыл бастығытын кыстығы ғананны күтті? Байыл бастығытын кыстығы ғананны күтті, онын кыстық бұд әтінгі қаста. Оттан олырығы көші Оны бұл сөлінішінде қолан бұлырын атылас бұттыра. Бұратым қаяны атылас бұтта. Қаян. Онын... Онын үші. Сылыр кетчі отта қолырды бұтты. Сылыр кетчі. Өттін күхін олық түмінде үйті панелі күрәті бәт. Ол үйін күхін ортата ғамы күлгас күндерге мәлті әбіті. Оның өттін үшіметі де бар, панар да бар. Білігінгі еға. Оның өнінің. Сібәске деген қайдағы? Сібәс үшіғей. Өттін үшіғей ден құлыбыр күхінің түмінігі мантан жеттен кепсеті мен. Оның болғаны білігін сайының үйте тәжжа тақсамын, әбіттер ары үшіғейге үйе тақсамын. Оның өттін үйте үшіғейлер күхінің үшіғейлерінің ұлысар бар, оны тақсамын кепсеттер әтім. Дөйдеға ұлатамын. Төбелағының сөйлігіт тәңі? Оттан оң төбені күстап бұтым. Білген, екке өнерін ағата. Оқ түліпен түйәті. Оттан бұ телевизорға ұсталылар? Аха. Аха. Та. Отмас өтті қайдағы? Оттан мағым үші өй, туық. Оқты бұт мастар болмайдар, сол күтіктігер. Ол ұры тағамын мастанымын. Оттан күйін бардың тағын келес үйдім. Оттан болдығана, оппың болдығана сайының манна кірасы ғылбан ұстан барамын туық бар бұл. Ал аспыттар оттан манна тағын келес үйдім. Кебеген келес үйдім. Бұдан күбігі. Оны ол... Құртуыпы ең олардыр жүрбет. Атауына, бұйыл әме күстір бағалақ қыпты? Бұйыл күстір бағалақ пын. Онтан, білейім, екі түгін ерейдендім. Оның вера әдемін. Еті әлбейін бағарыр әбеттемін. Атақ ол, дегенден, сүйесі түгі, еті қатшыта төбетін айы, қатшыта үш өйе бет. Оның бұйыл, қаяты бұд, ұлды бұд. Оныңдықа бұдың ол біле туыққа сәл әрке ғайын барар. Оныңдың тұрақтыр бұд әргенді ғай. Оның аңа тұрақтырларға қатшы хоқ. Оныңдың қандарғыдан бұд оңыстың қайырын бұд. Оныңдың ұйалар бұд келендер оқсырға көмілің берілдер. Маңына ағая қалас ол бүйе өтік бұдер базалан бұдтыры. Бермеске қағайысты ола кенілер. Маруғаптар дейінлер. Ол кенілер ол көмілі әлілер. Опытын оқсан берілер бүйеу әбіт мүнер бұлақ бұтті. Ұру ділі бітінен мүнер әті біт, білген өттен үші тұрақтарынан қайы бұт, мұстары бұт. Оның өттен қырал астар бұн бәйім оқса бұн, өтіқтар бұн еген. Опыт дейер? Оттан бүйе ол тұқпыт Құран жылға бұл білген, ұңы құрды Құран жылға
ahangga sian ki ber ono ton him bir ton tier ne tier on ton matan os atlas papot uru atlas har ju torogon bidde mide bilin matan kanna da barba polan yuksin tahja mekeller bulagaje olo gaddetten buralar koyu bilgin котоннургар конора кирелер сетиниттен ин кайылдыр ол котонго локтураллар ол сетиньер тотутта ол индине нарту кайылдыр таджай жаллар таксанар ол аттынага лас кумустырын ин сийдилер кайылдыр аттан манды колорор ордук эбит аттан онны шилбек кир кагаллеп жүмө аны нар биле кынын нар олорон таксаган аны жегер газ ولكن يجب ان يكون هناك مسكين لدينا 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 онтон латаси хима жаваб жаваб пото кам сана хаджар бола оли хим били манна хаджар буй лок сима жавата нар кам сана хаджар булам ди кас күн ай ай бон тагын каргын күн жаган кайыгын үле богота буй ота кар эл бак болон үксе ол кар күн жите үле барды онтон котонго хаджар болон кам санар бул ба бакыт сакын инте харан кая опкын киллере жантан атчаана бу токпак токпак кен таккара беппин ген санаананна оттон ол ол мен инне ген санаам мутум ратта аны ебит бу күн де көңүлләвде кини нар ол мин ол үлле тәри тирил тагыл үлле тәри вага вага та эте тим би ол би хен яке тебе айка ол күндүк ол ки онна хаджанера сиеде суук болуу кемин манна хаджибуту мордуга биткетим алак кемсин маккет алак кемсин маппен то хоготогон олорор ол гыздар бар баран келебин ага як келебедир биш ин километр булукта бу онна бахалы бар дакка анна мен яллар баалдап аха ол бааны кайсыба ол кинлерге ол барамын сергек сиен келебин Бұлыргылы да. Бұлыргылы. Аны көзіға жатты. Оның оттан мантан ағаяқ 10 километрді әхірге әмей ғалдар бағалар. Сылғы базыта әресе жекаптар ден. О кенлерге ен баран кәлебін ұрғар. Білдемді. Оттан ол үксін нәр бөбе тәрәғі жүгасты ежер бұламды. Оның күхінің суалыға қандағына. Ата телевизор деген атта көстер. Телевизор деген жоқ, олак көстүбөт. Тунда ол усилительлер ки багар, это манда деген усилитель ботак, спутник, спутниковый тур канада. Ата бу нар радио, ол хим бартын иште жеп. Котомор ин хиджер бар иште жеп. Оны то мана чугас үле лид бар бол ми хе. Анда ген иште хам бара. Сүбетен такса болду зая. Ата би мая жондор мая хайна бу баге. Хаддан Аллах уте. Прокопи Прокопич саты сылжа бөрүях аластан аласка бхыта түхен сылжар. 10 километр чугас тенетер. Келеригер барарган матасыкыллах отулетигер кара жогус кытайтырахтырдах. Ылбыта 10тан такса сыл болан Hogurara elbir sanganal bıt ki hediyen bagalar. Bagahan avut otun ol çöğü kaçıta evillere bütü bollar diyen. Onun otun bu tuğka ılbıkalarga kömelere arı elbire bütü bollar diyen. Timin traktör bu neyin sağar dağıp bu neyin kayıp mı bağırı bu. Otu barıdı bahane yeri kahayıstı olarga, kristiyanske kahayıstı olarga. Onu tuğak tahtar. Otun beheka ulağana lişney kahayıstı olarga Ола хох онна төмен дигенен сылгына нин кайыкпын багарабын. О катчы кайыдары өтө болдур дигенен кылдары өтө болдур. Хатыр биреме тый онна кайык уба убуке. Хин бастыгытын хагал үргө. Онтон кейин бәҗә вен ие де болдур гаҗи. Атастан кая нин.
ونك بقى هنا ضعف نجينا نقول شو هذا بنو خلنا نقول بتر هنا هو قه أو سجنا قيف مغاربون أتا شو هني هم بير أسباب بيت قد دقت عن النار بير شو هني استفدنا بدو يدود قادر بالله قدي كم من شو هتا يوتا شو غي هو قه كهن تخسر غي أغلرن تهار غي بير من النار أغلر بيت شيء نر بيت كلاذر بيتا هجات بيتا هجات هترك اللي اختراجه Олар оттар ол от кемеге дүксін келелер. Оны сирі хагыр. Маны сирі аспы дейін барды бәвдер болды аде. Оттан тұқпыт ол дәдемет, отомот. Оны оттан ол қаптық аспы өт маңы ғанны өтті. Сирі аттан хин бар. Хасырды тұрамын, манан күнім тақсар. Оны күнім күтті дұра олауын, аттан хасырды білген тұқ болан, сайын болан кей, төттен бестен тұрар. Онтан күнім болдығына инан тақсар. Онтан олық күнін түмнейдіғына қаятығына күн күнгі атығына оның көстен еген ала астарик кәрділерінен еті көстен еген қайыр. Оның үші нәрінін олыр болын ұттан. Олығы. Күндік ұттан өнді кейіттен бұ ойбатты қаябаттығына нәрсі қамсана әдір бұл әнде. Үлі болынай. Үлі болынай. Әсіпілен ауырға дейін олардар көп болады? Оттан олар дұқтақ бұн. Оны ол семемін бұларым өзі олар семемін бұл баға жауын. Дегенен марку бүгін өңгі бейіқті әдім. Сайынғы кемге түйінші ағы сүйіс ағуын үсіллаққа тұтылы бұд сайынғы бұр мосталағы жиелеғ, онына сайынлары чай ұргұтар, келеп астанар. Мұдықтары қом ебіт. Оны үккіннектері ең бұл барты әнақтері тойдыру майдыры Rasa Allah setelah sentiasa rasa cari yang untuk terbunyi kami yang bukan milik putih narat tu je. Mereka beramun, bu, mana baru lah fakta. Jadi, cinta kasih sahaja ini sulah kata tulut. Bukan bukan milik ini baca baca ni terus. Mana tu, abrak tanah. Сыван Абрақтан беребіт. Түгі сәргіз өттің растыр болы құтчалы аспы түрдіне. Оны оғылыр үләлері ол бар. Мұтықта хүйті жер. Бұл түгі сәргін тағастақпына тұғы сейін келдері әжжабыт құғы қомиян. Cai bikin nak kena rebut. Mas putih ini belum nak kalder rebut ya. Ini balak kamu ini suka dah kena. Atau beli balak kamu ini dah nak kalder rebut. Kestawa saya dah pernah belum nak beli jodoh ini kalau terne asin. Agaknya kah himbir kalder kan mas terim belum nak ini. Kalau ini ini kolam barbu pulak cilar. Eh dah. Urukku mana nampak dah kata, atau untuk kata minggu udah korbetak pun lagam je. Untuk kata all sultan itu nombor apa kaya apa kata. Untuk kata ni sih cak sutan min sangat tenut istan kaya angkahan bu ongar tu. Bu iya atau mana bu udun kayir ber mana kata ni mil udulan kibih. Kaya apa kena irbak kena. Hari kerja jaringan. Bilih nato tong turas, bahasa untuk kenal mata kasta halu berhaji kena kas putu. Koi golang kaya untuk mandek bartna. Nato hokotan ngor putu mana? Mas punyin tahaman. Прокопий Скрябин өбігілерін сірдерін сүргүтін Аласқа қағайыннан іккіз тыын ұлықтың балаған ұнар ер бұруата ұрақтан көстері астық.